Сайхан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, Сайнаа» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. Үнгэрсэн долоон хоногто Буряад Уластамнай «Алтан мундарга» гэһэн ехэ фестиваль үнгэрсэн байна. Тус фестиваль хадаа 1000 гаран тамиршадые суглуулаа, тэдэнэй тоодо 700 гаран тамиршадынь сээр хухалхада оролсоһон байна. Энэ фестивальда Хяагтын аймагай сэлгеэ сайхан Сүхэ голой эргэдэ оршодог Сагаан Шулуутын нютагай абарга Будда Бадмаев оролсоһон байна. Энэ хүнтэй мүнөөдэрэймнай дамжуулга үнгэрхэ. Сайн байна, Будда. Сайн байна. Үнгэрсэн долоон хоногто Буряад Уластамнай үргэн дэлисэтэйгээр «Алтан мундарга» гэһэн фестиваль үнгэрбэ гээшэ. Энэ фестивальда хаа хаанагүйгээс, олон нютагуудаас олон тамиршад ерэһэн гээшэ. Тэдэнэй тоодо таамнай байгаа гээшэт. Тиигээд энэ фестиваль тухай хөөрэлдэхын урда тээ таанартайгаа танилсая. Таамнай ямар нютагай хүн гээшэт, ямар мэргэжэлтэй хүн, ямар уг дамжуулжа ябажа байһан хүн гээшэт? Бадмаев Будда, Сагаан Шулуутын нютагаархимни. Аша байгаад, ну, Хяагтадаал, Сагаан Шулуутада һураһан. Тиигээд наашаа город ерээд, Улаан-Үдэдэ байгаад, студенчествомни Томскдо байгаа. Тиигээд студенчествын урда Монголдо һураһан 2 жэл. Минии ээжэ юу, Монголдо багшаар ажалладаг юм. Орос гурба һургуулида. Тиигээд 10, 11-дэхи классаа тэндэ дүүргэһэн. Тиигээд гайгүй монголоор зугаалдаг. Тиигээд студенчество Томскдо байгаа минии. Мүнөө дахяад һуража байна. Юун, Монголдо баряаша хүндэ, баряаша болохо гээд юу һураһан. Тиигээд мүнөө наашаа Орос руугаа ерээд, медицинский колледж имени Раднаева гээд һуража байна. Эмчи хүн болохо юм байнат. Тии, эмчи хүн болохо. За, тэрэтнай ехэл хэрэгтэй мүнөөдэрэй мэргэжэл шэлэжэ абаа хүн байнат. Тиигээд таамнай оюутан хүн байнат. Тэрэнээс гадна ехэ шанга абарга, тамиршан хүн гээшэт. Тиигээд энэ сээр хухалхын талаар таамнай энэ олон-олон тэмсээнүүдтэ, урилдаануудта оролсоһон гэжэ бидэ мэдэхэ байнабди. Тэгээд «Алтан мундарга» тухай, илангаяа саяхан үнгэрсэн фестиваль тухай хөөрэлсэел даа. Тэрэ фестивальда оролсохые хаанаас тиимэ бодолдо абтаһан байгаа гээшэт? Ну, манай Хяагтада сээршэд хүнүүд байхагүйл даа. Би гансаараа уже хэды, табадахи жэл ябажа байна. Табадахи жэл уже гансаараа ябажал байна. Нэгэ хуу, ну, Эрхүү можо команда гээд, уже хэды, гурбадахи жэл «Алтан мундарга» дээрэ тэмсээндэ гаранабди. Өөрынгөө команда суглуулаад. Ну, найзанарнай лэ даа. Ну, с друзьями как. Ну, уже. Но жэлэй жэлээр «Алтан мундарга» фестиваль аймаар гоё боложол байна лэ даа. Мүнөө жэл 700 хүн хабаадагшан байгаа. Хүндэ байгаа лэ даа. Но 700 хүн соо финальна, ну, суперфинал зургаан хүнэй би ороһон байгааб. Но жэлэй жэлээр юу, гоё боложол байна фестиваль. Томо мундуу юм боложо байна. Олон хүнэй суглуулна, хуу булта бүри һайн бэлэдхэлнүүдтэй, шанга-шанга тамиршад ерэжэ байна, тиимэ гү? Тиимэ. Тэгээд таамнай урдань хэлэһэн байна гээшэт, Эрхүү можын таанад бүлгэмдэ ороод, тэдэнэй түлөөлэгшэ болоод ябажа байна гээшэт гэжэ, ха? Хяагтамнай, Хяагтын аймагта энэ тус наадан, тэмсээн ехэ ягдаагүй гэжэ, хүгжэнэгүй гэжэ. Юундэ? Ушарынь юундэ тиимэ гээшэб? Манай Хяагта тиимэ традици юу, энэ традици абажа шадаагүй даа. Ну, би аха хүнүүдтэ хөөрэлдөөд, ну, 60-аад, 70-аад гараһан хүнүүдээр. Манай Хяагтада, ну, таанарай залуу байхада хээр шаалган байгаа гү, үгы гү гээд. Ну, нэгэ һанаандань ороногүй лэ даа. Байгаагүй. Тэгээд, ну, тиимэ традици не сохранилась у нас. Но ничего. Это танайгаа хараад, мүнөө олон хүнүүд телевизорээ хараһан байна, интернет юумээр хараад, яагаад тэгээд Будда Бадмаев иимэ шанга абаргатай хүн байна, энэ «Алтан мундаргада» ороод, энэ өөрынгөө юундэ түрүүшын һуури эзэлээ гээд олон хүнүүд баярлажа байгаа байха ёһотой. Тэгээд энэ наадан манай аймагта дэмжэхэ гэжэ найдаа лэ даа, тиимэ гү? Тиимэл даа. Зэ, тиигээд Мундарга тухай саашань хөөрэлсэе. Таанартай суг энэ суперфиналда ороһон зургаан хэды хүнүүд оролсоһон байгаа юм? Тэдэтнай хэр зэргэ шанга бэетэй, ямар аймагуудһаа хүнүүд байгаа гээшэб? Ой, шанга бэетэй хүнүүд лэ даа. Ну, уже хэды жэл соо ябаад, хуу бултыень би мэдэхүү. Вот, Валерий Лупсанов, Захааминай, Дмитрий Крылов, Захааминай хүн байгаа. Тиигээд Аламжи Дылыков, Шохонов Доржо, Түнхэнэй. Тиигээд вот залуу хүбүүмнай абарга болоһон. Тоже Захааминай хүбүүн. Ну, зургаан хүндэ би Кяхтын, ну, Шохонов Түнхэ, и дүрбэн хүн Захааминай хүбүүд байгаа лэ даа. Захааминай хүбүүдэмнай аймаар шанга хүбүүд. Даже юун, фестиваль гарахадаа 23 команда, уже 230 хүн болоно. Тиигээд басагадуудынь хэдэн гэжэ басагад хабаадагшада гараа. Тиигээд личное участие тоже Захааминай хүбүүд олон байгаа лэ даа. Ну, 250-аад хүн жэлэй жэлээр, юу, Алтан Мундарга дээрэ хабаадагшад. Захааминайхид гү? Захааминайхид. Тиигээд Захааминайхид гээд, ну, хурган дээрэ тоолжо ябахадань, ехэнхидээ Захааминууд боложо байна. Тэдэнэй иимэ шанга абарганууд болоходоо нюусан юу, хаанаа? Ямар нюусатай хүнүүд гээшэб эдэмнай? Юугээрээ эдэмнай иимэ шанга юм, юугээрээ танаас харабал илгаатай хүнүүд гээшэб? Энэтнай юун? Ну, во-первых, ахатан хүнүүдынь традиция юу, сохранили за собой. Аха, заншалаа сахяад ябажа байна. Заншалаа сахяад лэ ябажа байна. Ну, Сагаалганда обязательно юу яаха, сээрээ хугалха. Ну, и тиигээд томо абаргануудынь заашуулаа сургажал байна. Мүнөө даже юун, категория 17, 18 жэл, 177 хүн байгаа юм энэ категори соо. Эгээ томо категори байгаа юм. Ну, считать, залуу хүбүүд 15-һаа 18 хүрэтэр, но самый юун, конкурентная категория. Ну, а Захааминай хүбүүд, ну, сложилось так, сохранили традиции, но. Тэ таамнай тэрэ 700 гаран тамиршадай хоорондоһоо суперфинал ороод, тэ тэрэ тэмсээнтнай хэр зэргэ танда үнгэрөө гээшэб? Ой, гоёл даа. Жэлэй жэлээр хараад, ну, вот, хэдын гээшэ дотороо ингээл хараад, тоже би тэндэ байха һэм бэ гээд. Һанадаг байгаа. Һанадаг байгаа, но, и жэлэй жэлээр юу, саашаа ябажа, саашаа ябажал, ну, ближе, ближе. Аха, һаналдаа хүртэжэл байгаа гү, ойртожол байгаа, тиимэ гү? Ойртожол, аха. Тиигээд, ну, гоё тренировка хэхэш, ну, Алтан Мундарганай урда, ну, хэдын. Би, ну, так-то бүхэли жэлээр тренировка хэнэ. Тиигээд, ну, тэмсээнүүд хаанаб даа, Забкрайда болодог, Иркутскда болодог, манай Бурятида мүнөө жэл, тэрэ жэл, 24-дэхи жэл аймаар ехэ тэмсээнүүд болоо. Захаамин руу хэды раз, табан раз или табан удаа, зургаан удаа ябаад. Иркутскда байгаа, тиигээд Забкрай хоёр удаа ябаһан байгаа тэрэ жэлдэ. Ну, гэмгэл гоё. А тиигээд энэ тэмсээнүүдтэ бэлэдхэл хэхэдээ хайшан гээд хэдэг? Ну, барилдаашад тиигээд тэрэ залуудта ошоод, бэе бэетэйгээ барилдаха, яаха, гүйхэ, харайха. А сээрэ хугалагшад хайшан гээд бэлэдхэлээ хэдэг? Бэеэ бэлдэхэдээ юу, гараал бэлдэхэш. Ну, техника тоже оттачивать. Техника, ну, энэш сээрэ хугалхадаа гоё юу, физика. Ну, хоёр гараа нэгэ точка руу оруулаад, аймаар шанга удар бол, ну, шанга удар хийгээд. Энэ техникээ бэлэдхэш. Тиигээд гараа бэлэдхэш, хатуу, гарашни хатуу байхаар. Юу, хэдын гээшэ хоёр сосёод, юу, хабдаггүй байхаар. Мүнөө би эхилхэдээ нэгэ буруу сосёод, наашаа ябуулхада, эндэмнай юу, эгээ слабый точка юм. Тиишээ ябуулхань иигэжэ гарашни иигээд хабдаха. Мүнөө наашаа ябуулхань хамаагүй, хабданагүйл даа. Уже, считай, ну, бэемни уже подготовлено гээд. Шангараад байна. Шангараад байна, аха. Тиигээд энэ та хэлэһэн байгаат, 5 жэлэй турша соо энэ сээрэ хугалхаар ябажа байна гэжэ тэмсээндэ. Тиигээд энэ сээрэ хугалха Хайшан гээд бэедэтнай ороһон байб? Һанаа бодолдо соотнай хайшан гээд ороһон байб? Һанаа бодол соо. Юундэ илангаяа энэ сээр хухалха гэжэ шэлэжэ абаһан байгаа? Но, энэтнай хаанаб даа, Корейдэ ещё байгааб. Тэрэтнай, ну, 19-й год был. Элбек Ламажапов гээд, Курумкаанай хүбүүн. Дахяад сугтаа Корейдэ байгаад, гэмгэл томхойр асараа юм. Энэ үзыш, но, намда харуулаад, ши гэмгэл шанга бэетэй байнаш, гарашни шанга байна. Үзээд, хухалжа үзыш гээд үгөө юм. Тэрээн хухалжа шадаагүй, наашаа наншаад, ну, вот, эндэ, на сгибе. Тиигээд харам хабдаад, но, не знаю, дотором юу болоо юм. Чосон бусалаа даа, тэрэшни юу, как что-то древнее как будто во мне сыграло, что-то вылезло наружу гээд. Ну и тэрэ сагһаа лэ хайр шаалган, хайр шаалган гээл ябажа. Уже Улаан-Үдэдэ, ну, манай Бурятида турнирнууд байгаа юм. Би Корейдэ байгаад, ну, телефоноор харахаш тэрэ турнирнуудаа. Юм. Аюул ехэ желанитай байгаа, Бушуулхан гэртээ ерээд тэрэ турнирдэ ябахаар. Зэ, тиигээд Кореяһаа, Солонгоһоо таамнай ерээд, эгээ түрүүшынгээ тэмсээн һанажа байна гүт? Хэр оролсоһон байгаабта? Һанажа байна, һанажа байна. Аха. Эгээ түрүүшын Иркутскда байгаа юм. Хоёрдохи үбэлэй наадан. Тиихэдэ 124 хабаадагшад байгаа юм. А би уже, ну, целый год, жэл соо урдатынь тренировка эсэлээб өөрөө. Гараа, ну, шангалжа, техника нэгэ заа отрабатывалжа. Тиигээд первый тэмсээндээ гараад, сразу тоже суперфиналда ороһон байгааб. Тиигээд Артём Мархасаевда дэлдээб. Тэрэтнай, ну, шанга хүбүүн. Минии мүнөө сугтаа командан соо Иркутская область гээд ябадагбди. Но, тэрэ минии первый тэмсээн болоһон. Зэ, тэрэнээс хойшо Солонгодо танарай шүсэтнай бусалуултар, тэрэ нүхэр хүнүүдтнай сээр танаар хухалуулаад, тиигээд мүнөөшье болотор таамнай шүсөө бусалгаал ябажа байнат. Да, шүсөө бусалгаал ябажа байна. Зэ, тиигээд ямар ямаршуу тэмсээнүүдтэ оролсоһон байна, хэр зэргэ оролсоһон байнат, эгээ нэгэ танай һанаандатнай дүтэ байһан эгээ тэрэ тэмсээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Но, хайр шаалган тиимэ спорт юм, аюул непредсказуемый гээд хэлээл даа. Тренировка юумэ иигээд, бэеэ бэлэсээд, но, хаяа юм. Тэмсээндэ гарахадаа, юм, дотороо аюул переживалаад, ну, һанаа зобоод. Һанаа зобоод. Аюул һанаа зобоод, тиигээд юу. Ну, гаража шаданагүйш. Намда байгаа юм тиимэ юм. Целый жэл, жэл соо ябаад, нэгэшье удаа даже юм, близко к финалу орожо ойртоогүй. Ойртоогүй байгаа. Дотором аюул юу, хүндэ байгаа юм. Но тиигээд хайр шаалганаа хаяагүй. Дальше лэ ябажал, ябажал байгаа. Но тэмсээндэ, но тиимэ байгаа юм. Би юм, аюул ехэ тэмсээнүүдээр ябааб. Хаанаб даа самый, самый дотороо муу болоходо, бывало, когда юу, первый удаа гараад, первый сээрээ хухалнагүй, тиигээд сразу гэртээ ябахаш. Саашань харанагүйгээр. Үгы, үгы. Ну, всё уже. Но не то, что гэртээ ябахаш, а юу, уже зритель болоод харахаш. Аха. Намда тиимэ юм байгаа юм. Иркутская область ерээд, Усть-Орда. Первый кругые гаража шадаагүй. Ну, и тиигээд, а тэрэ турнирмнай хоёр үдэр. И хоёр үдэр ингээл һуухаш, харахаш. Забкрайда тоже тиимэ юм байгаа. Ерээд аяар хэды мянган километр тиишээ ошоод, тэмсээндээ гараад, первый сээрээ хухалжа шадаагүй болоод, и тоже һуухаш, харахаш. А тиигээд иимэ ушарнууд болоходо, тиигээд өөрынгөө ямар алдаа хээгээб даа гэжэ бододог? Бододог, харахаш өөрыгөө, юундэ тиигэжэ шадаагүй, юундэ, ну, һанаандаа яахаш. Яагаад иимэ юм болоо, яагаад, юугээ буруугаар хээгээб. Тиигээд юунүүдыгээ, соперникнүүдыгээ харахаш. Хүниинь хайшан гэжэ техника, ямар техникатай байна, хайшан гэжэ өөрыгөө, ну, настрой хайшан гэжэ, ну, хийнэ. Ну, и тиигээд хүнтэй танилсахаш. Мүнөө хэды, ну, 5 жэл соо уже хэдэн гээшэ хүнүүд юм. знакомые, товарищи. Тэрэтнай гоё. Спорт, любой спортсменнүүд, хэдэн гээшэ юу, хүн зонтой ябажа, танилсажа, хөөрэлдэжэ, барижа. Нүхэсэжэ ябадаг, тиимэ? Но, нүхэсэжэ ябадаг. Тиигээд хүн бүхэн энэ сээрхэ хухалхада тамиршад өөрын нэгэ техникэтэй, өөрын нюусатай байдаг гү? Тиигээд бэе бэетэйгээ хубаалсалдадаг? Бэе бэедээ хубаалсалдадаг лэ даа. Но всё-таки юу, ямар техникэ шамда бэеэрэшни комфортно. Тааруу, ха? Но, бэедэ тааруу, тэрэ техникэл ябаха. Хэдэн гээшэ юу, энэ, но, нэгэ хабаадагшадые хараад, ой, гоё техникэ байна, би тоже тиигэжэ сошохом. Яахадашни, но, буруу юм болодог лэ даа. Зарим гээд залуушуул илангаяа хаража байхада, эдэншье үсэржэ гаал, урагша хойшоо үсэржэ гаад, нээрээ нэгэ сальто юм хэжэ гаад гэхэ юм гү даа, тэрэ сээрэ юумэ хухалжа яадаг, тиимэрхүү юм үзээ? Үгы, үсэрөөд сальто хээд хэм, Бабасан Митапов. Аха. Тэрэмнай артист. Но гоёл даа. Үгы, би тиимэ юумээр яадаггүй даа. Но ганса настраиваться болоходоо, бурхандаа зальбараад, өөрынгөө юу, адреналинаа нэгэ заа доошонь буулгаад, гоё настрой абаад, гартаа сээрээ абаад, уже всё. Но, ябахаш. Тиигээд гартаа сээрээ баряад, заа, танай хаража байхада телевизор юумэ, һайнаар тэмсээниие бидэ, олон хүнүүд бүри шанга шангаар хашхаржа ядаад, тиигээд хожомынь тэрэ сээрээ сохино. А хашхархадань юу болодог юм? Хашхархада, но, өөрынгөө тиимэ гоё настрой. Но би аюулдань аймаар хашхардаг би. Да. Но намда юу, намного легче становится. Сээрээ сошиходоо. Хашхараад, гоё настрой абаад ябахаш. Бүхы хүн өөр өөр юумээр, юу, настрой баридаг. Хүн бүхэн нэгэ өөрын маягтай, ха, сохихо бариха дээрээ. Тиигээд мүнөө энэ гартатнай нэгэ хайрсаг бариад байна гээшэ. Тэрэтнай юу гээшэб? Харуулыт даа. А, энэмнай юу. Суперфинал ороходоо, хэды 13 хүн байхада, иимэ финалистнуудта «Алтан мундарга» гээд хутагануудые юу, үгэсэн. Иимэ гоё бэлэг. Зэ, тиигээд энэ удаадахи наймадахи «Алтан мундарга» гэһэн тэмсээн, ехэ фестиваль үнгэрбэ. Тиигээд танай урдахи зорилгонуудтнай, танай түсэбүүдтнай урдатнай ямар табигдаатайб? Апрелиин 12-до Захааминск райондо болохо. Тиишээ опять оролдохобди. Манай федерацимнай юу, залуул даа. Борьба шэнги, календаря нету пока. Но хаана ежегодный, наверное, юу, «Алтан мундарга», районный Сурхарбаан, ну, точно байха. А остальные юу, турнирнууд за месяц, за полтора вперёд юу яадаг юм, хэлэдэг. Хаана болохо, ямар призовой фонд байха, ну и так далее. Аха, зэ, тиигээд энэ дамжуулга түгэсхэхэ тээшэ таамнай энэ хаража байһан манай телевизорэй, Буряад ТВ субагай харагшадта юу гэжэ хүсэхэ һаналтай байна гээшэт? Буряад ТВ-ний харагшад, сээрэ хугалхаа хотя бы нэгэ раз, нэгэ удаа юу, үзэгты, хамаагүй. Хамаагүй үзэжэл, ну, болохо. Гэртээшни болохо, найзтайгаа болохо, хотя бы тэмсээндэ гаража тоже хамаагүй, гоёл даа. Тиигээд юу, жэлэй жэлээр, чтобы юу, хабаадагшад ехэл боложол, боложол. Нэгэ жэл болоходоо, ну, 1000 хүн ганса хайр шаалган хабаадагшад байгаахнай, тэрэтнай гоё байхал даа. Тиигээд, может, юу, энэ Всемирные игры кочевников, тиигээд тэндэ нэгэ удаа, может, юу, бүхы Бурятияараа тиишээ ябаад, бүхы дэлхэйн дээрэ сээрэ шаалган харуулхабди. Зэ, манай хүндэтэ телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, Саяна» гэһэн дамжуулгамнай түгэсхэхэ тээшээ болобо. Танадта дахин һануулая. Мүнөөдэрэймнай ээлжэн гэхэдэ, «Алтан мундарга» гэһэн фестивальда өөрынгөө наһанай хэмжээндэ оролсоод, түрүүшын һуури эзэлһэн абарга Хяагтын аймагай Сагаан Шулуутын нютагай Будда Бадмаев байгаа. Удаадахи ээлжэнтэйгээ дахин уулзатараа баяртай.